Devo fare sto platino ragazzotti miei Via Frequentra... no, traversa Let's go! Buono, 1-0, dai Nooo Vabbè, fratello, scusami, scusami, scusami Dai, ho messato due palle, cretina Dai che forse entra cos... no Pallo, vabbè, ovvio Pallo, traversa Questa perché non entra pura Fratello, ma non è possibile Ma non è possibile Ma quanti tiri ho fatto? 5 tiri, un gol Vabbè Levati Let's go, 2-2, dai, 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 dai 55 secondi, da un bel kick-off Ma non per lui Wow, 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 wow Ma dò, meno male Via Vai Oh, ma perché? Non riesco a fare... cioè, quanti tiri ho fatto... no, eh Mamma mia Quanti gliene ho fatti, raga, senza chiudere No, fermo, fermo, fermo Vabbè, un bel kick-off Levati Dai, let's go, 3-2, ho vinto, meno male DB Games, maledetto Quanti tiri Ho fatto 7 tiri e 3 gol Ma perché sbaglio tutti sti tiri? Troppi Il problema è che faccio Vinci, perdi, vinci, perdi, vinci, perdi, vinci, perdi Ormai è quello l'ambrazzola Allora, ripartiamo Dai, zi Nooo E partiamo bene No, frate Goal sbagliato Goal subito Ti prego, entra Let's go Buono Credo Ok Quindi per un attimo L'ho vista fuori Stai calmo Via Si spazza Questa è una bella palla Ti prego, entra Goal Dai, 2-1 Dai, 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 Raxor Ok Uh, let's go Entra così, 3-1 Dai, fortuna Ciro, mi dà la mia parte Ti prego No Che errore ho fatto Che errore ho fatto Oddio, godo Sì, godo Ma in realtà Mi sono bruciato un gol io Però Forse lo Faccio ora Let's go 4-1 Dai, raga Vabbè 4-2 Va bene Oddio Oddio, no Yes Let's go 5-2 Così, godo Oddio No, non ci credo No, zire Eh, mi dispiace per lui, raga Perché 6 tiri, 2 gol Io 7 tiri, 6 gol Raga, a me questo Sostende un sacco di volte Ogni tanto che va a me Così È godo Che devo dirti No 6-3 Eh, raga Sto un po' impanicando Questo qua è stato un errore stupido Bello Ed entra così Let's Let's go 7-3 Dai, 44 Zì 4 gol in 44 secondi Quitta Forse sta quittando Ha quittato Ragazzotti miei Molto buono Questa qua Diciamo che è stata Abbastanza immeritata Però Equipaggiamo Sto nuovo propulsore Non ce l'ho più, raga C'è un'ansia incredibile 632 Non riesco a spazzarla Oh, non riesco a spazzarla Come si deve No Ah, raga Sto panicando ora Non riesco più a giocare No Oddio mio Mamma mia Raga Però un attimo L'ho vista fuori E si riparte Ha sbagliato il kickoff Godo Ha provato il fast kickoff E l'ha sbagliato Quanto ci sto godendo Zì Devate Uh, che pelo Via No Oddio, raga C'ho l'asciugamanino Raga, l'asciugamanino Raga, sto a tryhardare Mannaggia No, palo, frate Ma non ci voglio credere Dio mio Dio mio Dio mio Dio mio No Raga, sto ansiando Drop Non riesco a giocare bene Vi giuro C'ho Un'ansia addosso Allucinante Mamma mia Oddio Byroxor Ti prego Deve entrare Questa Let's go 3-1 Let's go No, raga Mi c'era Drop, drop Oddio Ha sbagliato Ha sbagliato ancora Let's go Ha sbagliato ancora Godo Guita, zì Ti prego Guita Non quitta Ancora non molla Mi è andata veramente bene Perché due gol E li ho fatti per errori suoi No, frate No, frate No, frate No, frate Ma dai Se lo meritava Almeno uno così Ok 1 minuto e 58 Resisti, Raxor Puoi barcollare Ma non mollare Barcollare Ma no Oh, però Aspetta che qua No, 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 no Oddio, pericolosissimo qua Oddio, paura Via Spazza, Raxor Cotto Oddio, entra No, frate No, frate No, frate Merga Eh Sto panicando Questo qua era un easy goal Mannaggia A me l'ho scammata da sola No, però non va bene Che io Mi comporti così, eh Cioè non può essere Ogni volta che C'è qualcosa di Diciamo L'adrenalina Mi faccia sto effetto, eh Non va bene No Un minuto e dieci Dai, resisti, Raxor Resisti, resisti, resisti Basta che non ti fai far goal adesso Oh mio Dio L'ha toccata anche lui Madonna, raga Pericolosissimo Eh, non me l'aspettavo Che mi facessi goal così Asciuga manino Vabbè, ovviamente la para Raga, l'importante è perdere tempo No, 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 no Raga No, raga, no, raga, no, raga, no, raga Oddio mio Aiuto Ma non riesco a prendere una palla Decente Ok, la sbaglia Ok, buono, vinta Let's go Sì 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 Quanto panico Verso la fine della partita Platino Platino Let's go E ce l'abbiamo, raga Oh mio Dio Platino 1 divisione 2 Grazie Ah mio Dio Allora, ho raggiunto il platino, raga In Vediamo un po' la prima live di Rocket Quando l'ho fatta Andiamo giù, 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 giù Fatto in 22 giorni Io gioco a Rocket League da 22 giorni Buono, credo Buono